Je boite, je cours quand même. Ah, alors pardon, la musique, elle me rugit après, littéral, jusqu'aux cieux. Ça porte l'eau, ça porte immense. Il y en a partout de sa tonnante gueule. Tout l'écho, tout le vent, les sautes, les bourrasques, tout ça gronde d'insultes. Ferdinand, Beast, Froggy, Monkey. Tous les noms elle me donne. Ferdinand, Dog, Heartless Dog, Chien sans cœur. J'enfile le parapet de l'écluse. C'est plein de monde là-dessus. Les ouvriers qui passent le chenal. Ils se demandent pourquoi ces clameurs. Elle est toquée, je leur explique. J'essaie encore qu'elle se taise. Je lui fais des signes de là-haut. Chut, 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 va te faire foutre, c'est encore bien pire. Elle pousse strident. Elle me couvre 10 fois. Give me the dagger, coward. Macbeth has murdered Sleeve. Passez-moi le poignard, scélérat. Macbeth a tué le sommeil. Elle y tient absolument. Elle se taira jamais. La chiotte, salut. Larguez toutes au trot, mes enfants. Mais elle est pas fringante, ma troupe. Surtout la petite, elle tient plus debout. Il lui passe encore un vertige. Mais faut avancer quand même. C'est pas des parages à glander. Tout de suite les ruelles, du quai à droite, l'intérieur, les ombres. Après les silos de l'insulinde. Et puis encore les petits passages. Astuce et zigzag, Dungo, Burmond, Hercule Commons. À toute allure, presque au pont Lambeth. Là, une bouffée d'air, une pause. Entr'acte, s'il vous plaît. Ça faisait déjà une distance. On pouvait souffler. Ma mine, Virginie, elle papillotait, ses beaux yeux au sable. Je lui faisais le petit reproche. Vous avez trop dansé, Mimine. Oh, but it was so amusing, tellement amusé. Elle regrettait rien. Son petit nez, l'impertinence, toujours palpitant pour un rien, un sourire, un rire, une petite idée. Il mouillait à présent de bruine, et ses beaux cheveux, ses divines boucles, aux sautes de pluie. Ah, je l'embrassais encore une fois, 2 fois, 3 fois, tout en courant, comme ça, la sauvette, chérie mignonne. On s'occupait plus du Sosthène, il se parlait derrière, tout seul. Où allons-nous? Il me crie un coup. Arrive, tu verras. C'est vrai qu'il fallait se décider. Alors, moi je penchais pour l'oncle. Fallait vite rembiner les choses puisque je partais pas. Peut-être attendre encore un peu. Peut-être d'abord téléphoner. Ça, c'était prudent, raisonnable. Je regardais Sosthène, la petite. Ils attendaient que je décide. Le temps s'arrangeait un peu, ça flottait moins fort. Ça serait peut-être une belle journée. On pourrait peut-être attendre le soir, balader encore un petit peu, profiter du reste. Vous avez pas froid, Virginie? Chilly, chilly, frais. Elle me rit. C'était pas son genre, les plaintes, même sous les averses. Il y avait la question de la jupe courte. Il avait tiqué Cascade. Elle était peut-être encore plus courte comme ça, détrempée. Des jambes qu'on remarquait déjà, fines et fortes, musclées, dorées, félines. Oh, l'arc admirable de cuisse en cheville, tendu de fraîcheur, de joie, ardente, bondissante de lumière. Ah, j'avais la berluche à coups. Oh, merde, oh là là. Je vois encore cette petite jupette, charmante, amusante, à plis, une Écossaise. Oh, c'est exact, ça faisait court, même pour l'Angleterre.
Et puis en plus, là, enceinte, enfin, il n'y a que moi qui savais. Tout de même, tout de même. Oh, pardon, c'est pas la berlue, faut agir. On retourne pas. Ah, je cafouille, trifouille, trafouille. Je palpite, je sais plus rien. Je vois terminer tout ça affreux. Voilà que je fais, voilà. C'est tout. Je faisais pas encore des romans. Je savais pas tirer 700 pages comme ça en dentelle quiproquo. Les mois m'étouffaient. Sosthène, il renonce, il s'assoit, à même le trottoir, il peut plus, il attend que je me décide. Quand tu seras prêt. Il gèle, il tremble, je le vois, toc. Je lui demande, t'as mal? Oh, ça va passer, il me rassure. C'est le cœur, je saute un peu. Je le laisse qu'il se repose. Ça vaut mieux l'autobus que le tub, j'ai réfléchi. Le tub, c'est plein de police, j'y annonce à Sosthène. Le bus. Vas-y, vas-y, tu commandes. Alors voilà, je suis résolu. London Bridge dit qu'on traverse. Le bus du Monument, le 113. York Square, stop. Tu téléphones. Non, pas moi, toi, si tu veux. Comme ça, monsieur, à votre tête. Allez, on vous suit. Je lui tends les poignes, il se relève, on repart tout doucement. London Bridge, c'est pas là tout de suite, c'est encore un bout de chemin. On s'est tué avec nos zigzags, nos brouillages de pistes, ruelle en ruelle. On n'en peut plus, enfin, le voilà, il est haut. De la Trolley Street, je veux dire. C'est une escalade. Mais de la rampe, alors, on découvre. On voit presque jusqu'à Woolwich, tout le panorama, tout le fleuve jusqu'à Manor Way. Les Ducks King, c'est une admirable perspective. Je leur dis, c'est le moment de respirer, humez-moi ce souffle. C'est vrai, c'est de la bouffée marine, ça vous déferle au parapet, ça vous arrive en saute rafale, vous débarbouille. Là alors on voit les bateaux, tout le jeu des wharfs, tout le grand travail, les mouillages, les bordées, le tintouin, tout le carrousel des cargos, les gros, les minces, les effilés, les camouflés, les plates palanques, tout ça, le bar entre les remous. Un coup de sifflet, branle-bas au deck, souk, fil, amarre, croche aux amers, les bouées d'ondine, effrontés canaux, oh, partout, double, pivote, clabousse, mousse, 10, 100, 1000. Tout est berlu. Il faut aimer, moi, ça me fascine. Je ne le cache pas. Je m'émerveille. Je veux qu'ils éprouvent, qu'ils s'emballent mes deux totos. Je leur fais remarquer, Sosthène, la petite, l'adresse, la câline façon que le navire amène, dérive, borde, tout au fil lisse. Ça va les fasciner aussi, mais ils ont froid. Ils me font remarquer. Les mouettes quadrillent, sillonnent, planent, piquent aux balises, tendrement posent. Le grand courant gronde sous les arches, là, tout en bas, creuse, ravine, mousse, méchant, faut dire, chahute, bahute les petits canaux, renvoie au vent. Le gros Cardiff chargé, croulant, bourre, laboure, peine, drosse au pylône, floff, floff, floff. Toute la machine, pâle battant folle, renonce, amarre, ancre chute au flot, tout le paquet de chaînes, l'énorme ferraille, tout un tonnerre, navire mouillé. Ça me défascine, ouf. Voyez ça, je leur fais remarquer, si c'est superbe, l'adresse de manœuvre, les périls. Ils comprennent bien, mais ils ont froid, c'est tout. Très bien alors, bon, en route. Je vais pas insister. Il fait pas encore tellement jour. La Wrigley, l'annonce électrique, la géante, elle n'est pas éteinte. On la voit qu'à peine dans la brume, là, tout de suite à droite, au-dessus de la fabrique Orpington.
Ça va être une journée couverte. J'en ai peur maintenant. Je croyais que ce serait beau. Au coup de vent, il refoule de la suie. On reste encore au parapet, que je me décide là bien vraiment pour le colonel ou pas. Et puis de la fumée toute jaune, âcre d'un incendie qu'on voit encore là-bas, vers Eastham, des lueurs qui s'agitent, des grandes giclées par instant. Ils sont vraiment venus, les Zeppelins. Sa tronche y voit goutte, mais Virginie, elle a de bons yeux, elle peut voir là-bas, loin. Je lui montre, tout près de Cannon-Dock. C'est là qu'on était tout à l'heure. Ils sont partis, dis donc, je remarque. Susten, je le réveille. Parti quoi? Le Conghamson, là. C'était exact. Plus jeune mature. Ça se voit au diable, un voilier. Ça dépasse tous les bâtiments. Il conteste pas. Oui, d'accord. Il en prenait son parti. Des bouffées de bise, des coupantes qui nous arrivaient en plein. Il en trémoussait le Susten, des gigotements de la grelotte. T'es malade, dis donc, t'es malade. Tu vois bien. Alors en avant. Encore au moins 300-400 yards à traverser le reste du pont. Je les agrafe comme ça, Virginie. Lui, de l'autre bras. Hop, mais garnement au trot. Vous entendez tous les deux? Je répète la consigne. Alors, au Monument, le 113, à York Square, tout le monde descend. C'est pas difficile. You miss, téléphone. Voilà, c'est super. Oui, mais dit peut-être tout de même un jus. Il avait l'idée. Un jus où? C'est dit vite un jus, c'est pas encore l'heure. Un mocha, monsieur. Il insiste. Où tu le trouves? Là, tout près. Il me montre l'autre rive. Je le savais friand. Au Calabar, tu connais pas. Je connaissais pas. Dans Twickenham, ours, moi je vous le dis, après la station, Saloon Victor. À cette heure-ci, absolument. D'où que tu connais, mon petit doigt. Ah, je vois ce filtre, il nous tente. Pour la petite aussi, c'était bon, c'était tout juste ce qu'il lui fallait, un café chaud. Tout de même, c'était une faiblesse. On aurait dû partir tout droit, directement, tel quel chez l'oncle. Pas vadrouiller, traîner encore d'un café dans l'autre. C'était des prétextes. C'était pas convenu, ni sérieux. Je me rendais compte, mais ils me dévoyaient tous les deux. Le moqueux, c'est la vie. Ils se sentent du coup tout requinqués à la perspective, tout fripon et loustique. Au milieu du pont, c'est une force les jours où ça souffle. Des rafales qui vous retournent en porte. Faut forcer contre. Ça les amusait au possible. Tout farceur maintenant. Des démons. Ils faisaient semblant de s'envoler, d'être soulevés au vide, que je cours après, que je les raccroche. Deux petits fous. Allez, que je me fâche. Ça suffit. Ils faisaient semblant de lâcher la rampe. C'est le vieux qui était le plus turbulent. Je rattrape la môme, bras dessus, bras dessous. Maintenant, avançons, mon cœur. Je lutte avec elle contre les rafales. Ah, c'est la tempête, pas d'erreur. Elle rit, elle est contente. Ah, c'est joli, je fais, la jeunesse. Il arrive derrière le Susten, il fait l'aiguicheur, le coquin. Est-ce vous la petite dame qui étiez l'autre tantôt? Il chante tout faussé, tout près de moi dans le métro. Il gambille, il s'émoustille. Les saute devant la trappe, l'embarque. Il va boumer dans le parapet. Il s'en fout, il rigole de trop. Ils sont aux éclats tous les deux. Encore une bourrasque, une violence. On vague, zigzag, on est stoppé. On recule, on refonce, on repousse à trois. Ça y est, c'est le bout. On arrive, le pont franchi. Ouf! Ah, l'amusement. Ils sont aux anges, ils esclaffent, ils savent plus comme c'est rigolo. Je tire sur la jupe, elle était retroussée au menton dans les coups de bourrasque. Il serait rentré tel quel en ville. Ils faisaient plus attention à rien. Ils veulent maintenant jouer à cache-cache. Ils sont impossibles. Il n'y a que moi là-dedans qui glousse pas. Ils sont plus du tout fatigués. J'ai le don du comique. Ils veulent que je ronchonne pour voir.
Ils veulent plus bouger du tout avant que je fasse ma figure, que je fronce les sourcils. Ferdinand, dear, make your face. Ferdinand, fais-nous ta figure. Allez hop, en route. Je veux plus. C'est moi le pitre maintenant. C'est un monde. Moi qui ai le souci. La discrétion. Eh bien, Allez, allez. on vient de terminer Guignols. Oui, à notre santé pour longtemps, si on peut.